Юрех дел салынара бары суға түйет қонуқ қалылы, оның юрех білі қалыргыр білімнені үгене білетір болыққа балаған айын маңнегі күнігер. Республика дүн 661 оскула аны тәлетчарылын барыты 135 тұйынчы оғы үйренеғі. Урыққу өді асылларға күрдік, юрех дел мұстаты оға тәліттелерін саңа бектір үлі керектірі. Білі күнігер республика лицей, оны кәбәй ұлуын батымай неселен етгер оскула сада саңа жеғы көйектір. Оның 2-15-16 юрех делігер үйретті еті үлеті саңа сығылғы сұрыққа олығыран бұлан нақтық барығы. Был сегодня урок будет был без класска, а на стандарка кирен был. Он на будет без класска начальный школа, кентен а на Россия та контрольный уле кирер, он когда был интернет нюга уле было, бургуджу был устата, быстала гух контроль уле было тро септистерге, аксустарга, токсустарга, он беристерге ми экзамены ми сулката барла. Республика Ильдархан Егор Борисов, Хусалдан Улугар, Россия, Улега Герой Михаил Готовцев, Убахалах, Сайлыгар, Сыджан, Сақ Республика Тартыха, Айствотын, Сайнары, Сокон Барылын, Тулакен, Кепседи Тахаран, Джон Санатын, Этитин Итте. Республика Ильдархана Егор Борисов улуска сырытын курбахтаға кыджағастар онна инбелиттер интернат жедеритін сағалата. Интернат же үлетін қамнахан кыджағастар олар ұсуловияларын кытта білсен көрін істен баран, біринген кемге барыр дебілге әппеттір гіна сөптіақтық жағанан олар оларын білететі. Салғы Россия үлеға герои Михаил Готовцев ұбағалақ сайылыға тиян тұтылуақта қотан бапруғығар тоқтаты. Итенне Михаил Николаевич әйер сәттуан сағын сөйі үлетігер илетін арарбаққа өлелебеті бейін сылын көрсі, аңардас қотан әрі тұтутынан мұғырдамаққа гараж олар же вебсайт олару комплексу тұлдан үлеға келерігер тұқайыстуатын министерствуатығар сұрық тұрорда. Саха Республика тыгар тыхайствата сайдытын соконун барылын тула кепсетиге улуска быхачы тыхайстватыгар үлелен олары жон кыттынылан ағас кен кепсетиге тылынна. Сокон сорох статьяларыгар әбиелері көнерюлері келерерге сыналарын теттілер. Бүйі бұ тыхайстватын соконун өртен көрен барамын именно животноводство отделен статья тыгар болағына бұ особенности развития скотоводства деңе мясной направленені Араран келлерлерге тұрыр ұстығыт. Бұл тұғайыстығы ұлы соқуан бұл бігі тұғынан жарықтынан олара жоннор инеке жоққабыт онына инеке әрелбіт бұл өте деген бағағына лақпыт. Саха Республика тұғайыстығын сайдыдың соқуына Россия тұғайыстығын соқуынығар олы ғорар. Ол ғынан баран Саха сирен ұратытын ұшуаттан ұрытылан оңғылыбытын мұннақ кыттылы ақтара сәргейлерін білдерділер. Бастадан тұрын сирі туғаны бақпырастырын ұлғанды дүлестілер. Әте мен сана бар білін хамы терен тұрыр ұлған бақпырасы болар. Ола өте республика тұғайыргер сир кәдісті ақты өлі бұл батақ. Үддәғы бәқи сирі басфилер болан барын тұғайыстығын жарықтан бат. Кейнеттен тұғайыстығын оңғылықтағы құмылар. Тоқсаллах сұрықта, құмына тұғақ иді білләк құлықта ақтырын тұғаластылар, әтенеттен бәдірін әтілерін мәттілер. Ита хана, мен хана ауыр ме надылақ, ола бәтір ұрқа түйер, бейі жанар бұд тұғақ сұрықтарын ұндыр ебіл тоқсаллах сұрықтан ұрғар хиті дәвәттір де, енен бәхі көжістәті тұғынан тұғынан бақпорыстыр бата. Оның бұл білген хақын ұлан үләкерір болғаны әте түгендер үддегіл бұғынан тұрақтыры. Россия үліға герои Михаил Николаевич сол тұғын бапрос боларын себәстен бұрыған танда солын оңғығытын түргететерге санатын тердіветін Ильдархан Егор Борисов болғамтығы олыла. Маны тағынан Михаил Николаевич саңа соқуан барылығар пірем үлі күйіске ұтылырығар бағанда. Мәс ұлдық шолан пременной мисюхле тигрелерин бүгтен пременной салага о болгом бусукон олахан болгом тан уру бараттан үрдүн онатан сүйсай бурлат сай дитигар сүйөттен эт үт ылылыты ылылыта үдүрүн тугар бу бусукон ылылдан сүйөттүк лилияга деген эренебин онатан бусукон сүйүнүн сыдагына күлүлөбү киди бахма лахпы Саха Республикадагы тыхайствотан сайдытын соконун ырыты кекел устарга ытылла турар. Килбит әтиелер әбиелер учоттанан балаган ыйгар жон жүлүгер таксыяктаг. Онтон 2017 жыл 97-ден бу сокон олохо кирияга. Нария Бочкарева, Григория Хлопков, Саха телевиденияда Усалдан. Отын бәғай Айгур Бориса Владивостокқа дойдуға құттыл соу болутын себетін секретарі Николай Патрушев салайын ұйпын мұнне арқытынна. Мұнне қоғы күлін ұқырық регионларын бағылықтыра федеральный министерствелер, бедемстелер салай атчылары бары қытыннылар. Манна ұқырыққа тұй ресурсыларын бұрауы соқ туғаны туынан кәпсеттілер, оны таңан ғысудасыны бұла сонна олықтау бәйіне салайыны органдарын сетемегер информация тарғандықтың қаатшақтыр туынан бапырыс әме бір бастықынан көрілінне. Патрушев чиновниктері Google, Yahoo, WhatsApp, онна датын таздойду арас интернет
сервистерінен үлелергер туаналарын семелеті. Бұ интернет сервистер үліға туаналар кекке құтталы үйескетерден бұғарды. Кәнекі кәмінгі Россияға информационны-телекоммуникационны сетемге етені ғысударсының бұлас органларғар кибер-атак өк сәветін білеті әті етені бұ қалғаны бұғарырға мереті ұлының ден губернатордырға сұрудақтаты. Премьер Галина Данчикова Народный политический сюбелир Совет Берседателя Жень Епин Салаячылах Кытай Народной Республики Танегенеғы Монголия Автономной Оруйонын делегациятын кітті көрісті. Жень Епин әтерінен Саха Сергал Сыры Сөрін Соргунан Тас Экономика Салатыға Рекке Регион Иккардыға Салғы Биргөлі Лир Сетиме Лоқтағын болар. Үксі Белсер көрсеретеніне өлі қайсқатын чөпчулыр еннеттен қардырыта Сыры бар боларын туынан әтені Галина Данчикова өйеті. Білетені тіқа Саха Сері онына Кытай Республиката Аты Экономика Наука Техника онына Култ Турай кетер биргөлөлө спиттере кастасыл болду. Республика правительствосунун 12 жылга өбүлөгөн буланын баһар деп министри Валерий Жандуров этеринен быйылгы доход 15 бырган үрдөн 105 агыс миллиард 600 миллион сол кубайга теңнеспит. Итерери Роскот син бир үрдүк бул сыпыра быйыл 106 агыс миллиард сол кубайдан такса болбут. Бир бутылса баһар этинен үгүсүп карчы уяндарга очурта гаятыга онна карбак турукта жилеттен жону көйрүгө туанылдыган. Мына таанын правительство муньяр 2-нчи 15-16 үрдүк жылга республикага жогус комплекта хүйрөк телетелерин испиеген бигергеттилер. Бұл сыллаты ұтылар, бұл іспек сүрін олар етінен маннағая қоғыла қоғыяндар емек еддилер. Үйрек министр Феодосия Габышевы білеті әбітінен тұстақ ісі бейекке олы ғырын, үбілі әнтіғыма оғақ саныттан тұтылғы соқ онынан қалықты. Бұл 205 ағыз мала комплектный осколалар, онына дитсаттыр іспектерін, проекция тағымдар білігін жүлге тағарабыд. Бұл сылынайы ұлылар документ. Бұл ұлылар документ ұлығырын, бұл мала комплектный дитсаттыр, онына осколалар үбіленер тағымдары оғы ақсанттан тұтылғы қоқыт қалдықта. Әлбек оғылақ ғылырға рас қайсқалақ социалыны өйбіл көрілілер. Чулан 5-10-тан әлбек оғылақ ғылыр олар-ор ұслуб еліларын тұпсаралыларғар социалыны төлібір көң ұғылар. Ол күдік 2-12 сылтан ұлла сүйістен тақсы ғыл туғанны. Бұл үрінгі дейлі кен қорыққа желелер туғынан санағықа дысылдығыт бар есаптар. Білігін үс қостағы квартираға өрі көтім ұсталылар, келе бара сылжанлар. Бес оғылағы ғыл кейін сірген адата әлбәқ болыған. Онуға бей желеға олыс үшіге дейілдер, кергенейлер. Бар есаптарға аспы цылғы 2 миллион керіңе социалный түлі бір анамыды. Онны өсті ипотека ғыттыған жекуске кенегер квартира атыласпыттар. Бейгі бұл манан мештайда бұдақпыттан, бұл мандық жеті ғынан, қалуыры ағы ближайшын бұл ендіке кәлір сылдырға. Онынтан бұл жеңе ұламы сүддан үрді бүйт. Олған ол бұл ұжа студент, қалуыры ағайық сылынан күспіді мекке ғылынан бөтері. Росқолынан бұл аманы студентлер Бес оны 10-тан әлбәқ оғылағы ғылырға ұстарыстваттан қарчынан өйбіл республикатағы программаға олы ғырар. 2-12 сылтаныла 105-3 жекерген бір-біремеліғ социалны көмені туғанан жеуат ұлыммыд. Қылғаты болғаны бұл конкурс бұл тоққа 230 жекерген заявқатын берер. Оның болғаны бюджетті көрілер қатшығытын 335-337 миллион 6-10 ғылғы дейер. Туғаннақ көме анал балығыняға олы ғыран тұйрылар. Бір сүрін ірді біле жекергеттер олырыр түйелбелерігер үшіокқа тұруқтақтар. Оны тәңе іспейекке кирелдерігер олыры сұқоны сағын сетелік болуқтақ. Онтын адрыстақ көме кәмее жекерген сасқабыттан тұтылықтанар. Оны тәңе тұту квадратный метретін сығынатын күтті сетімді ақ. Бидді жекергені бес оғылақ болақтырына 2 миллион сүлбілі түйіншінін алылар. Онтын әлбәғ оғылақ болақтырына қолыбыры алтта әтті ағыс оғылақ болақтырына бұ оға айымы социалны бұплаты әбілілер. Социалны түлебір уачаратынан аттарылан тұрылар. Маныға біліңі тұрғынан іспейекке өседі түйінші 200-тен тақсы ғыл сұрылдасын жар. Үйе білі ұлығығар бұсылғы әбей сүйірбі ғыл саяпатын келдерін қолбан тоғыған ағыз әлбі ғыла ғыл уачаратын кетігер. Онтын үбі қарчыны аттардаққа сұлғы 2 ғыл социалны түлебірге тексер. Надо все-таки более плотно подойти к этому вопросу, потому что у нас программа идет на
стимулирование рождаемости населения, все социальные именно вот эти вот поддержки для этого идут как-то очень, ну, с трудом, можно сказать. Эльбаголлар олохтрын жахтрын тупсырар хайсага бысылга 130 миллионтан такса көрүлөн турар. Ол бүгүтнен быйыл барылган актакка 610 такса жекергенге социальный төлөбөр адрестанага. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергеев, Василий Слепцов, Александр Адамов, Сахатилинте, Юхевлю Чекускай. Отын көрүнүү лугар тыл ветераннер гаранан социальный жет утута барар салгы беги улуста корреспонденттер бут. Улуска арас программанын толор хатчылыылах таз жет утута кенеги сылларга тетимнектик барар. Ол курду быйылгы сылга 2012-2018 сылларга социальный солталар жерлери туту республикадагы партпрограмманын 3-35 квартиралах таз жет утута түмүктенега. Улуска үгүс тутууну үйүппүт Венс Плюс хатчыктамы деп бетинспектерде бедеетчиктен билиңи кемге жыйга истас сипери белери бараллар. Бүгүндөргө отделкатын бетеринер уже караскылыктактар. Ишетүтөр болгон ишетүнөгө отделкалары боло тураллар. Отделкатынлы температура. То она система отопления монтажты монтажнулы температура. Тенега на нарта будет китаянчего бесилга. Гуляхи дехтах дебит. Он это благоустройство тенулы температура. Манна тыл бетеренерин олохтохтара. Улус бир ытык кыджагаха Кым Герасимов эмне квартира күлүгүн тутууга. Хамы жарай жарым жем бар. Тыл бетеренерин же тутайдалар. Хам бетеренерка хонтан Хайфуэнне вервитов, вирелдеры, а мигихостаги, вирелдеры, вулаген, вирелдеры, вирехвити, реннервиттера. Букурдук Республика онна улус үбүлэхнен тутуллар саңа тас туту үлэгэ кирэрин тыл бетерэннэрэ долгы күтэллэр. Анна Семенова, Айды Нагавитсана, Иван Слепцов, Сагатилвэнтэ, Горнай. Сарсын Тит Игоревич со сенатын сүгер Абалах санаторий агуон сылла хүбілуін білейтер. Агуон сыл устата санаторий Абалах күл әмтәг бадаранын туханан Джон Дурубета тупсырын туғар үлелән келлі. Абалах әмтәг бадараны бүтін республикаға кеңнік білдер. Агуон сылан рад түгір 1935 сыллаққа Дурубе қарыстабылғыр үгі сүтіу үңілік олықтоқ фельшер Тит со сентерийтінен Абалах биен местелек санаторий ағылан үлетін сағалабыда. Бүгін Абалах республикадағы чөлігер түхерер государственный бюджетіне тәрілті, аллара бәсті қабасызылынан үлелі қамны олырыр. Санаторийге 32 делерін толыр бағалабыд қығамнилақ үлеттер, күннете Джон Дурубеті топсарын тұхығар сыраларын берін тұран үлелілдер. Түрдің сәтте бұлғучыла медицинскай страхованының үйтені 13 төлібірді ақпытевкаларынан келен әмтенелілер. Бе бұ бағаламыд Основное умок, бычингарыларигар, сюхюяк, нербе, ванна оғламат болуға көмелігер. Олгырды бейхем, ес, уэс ырыларигар, бүйер, қабақ, тиригарыларигар, үшөйді көмелігер. Санаторийге сылар кетчі республика рас мұнықтарыттан келен Абалах көлем тех бадыранынан доғы емтенелілер. Ырғақтары сылатылыбыт бадыранға сулан 15 сүрбе мүйте тұталылар. Бұл процедурам общекрупляющая динатта, олиттен опсай Тымныйга да болун, сүйөккө улахан улак тухалах. Олиттен келең, сылжың, хыннаның оны ылжыма. Мана таһанан Абалах көл туранын комуен Рапова Иванна, массаж арахын, онна физиотерапевтический процедуралары оңролдулар. Баан бастагы келеди бун бу Абалахка. Этергедел бу республиканский значение лах санаторий центр. Антон, он, конечно, бухет он сыл, а он сыл дагы тутулду бут. Объекттер гордусу толорлдор битти мен хүддәгән сөктүм. Базы тенеш тутуп сарылдар битти олдор эш мен хана бер эш чөй бул эте чөл бакы кеден мен хәнне эте бакы бар эне теген. Кадер бахана алак бит. Аллара бездә хулыктагы Марфа Соловьева ие онны огы ден сайынгы программа хапсан 6 сенин катары санаторийге эмтенине агаллар. Сеттерим күмәйдерен әлгәнләр. Алихим буллар эте электросон ден эмтенебит. Оны гряск эмтенебит бадаранынан баннагы улак баннага эмтенебит черезден. Оны массажка хаджабыт. Абалах материальный технической базата эргерен үлелер условияны тупсарар тухуттан санаторий бейлгы сылга аллара бестэ хабар сосновка база тыгыр күхөн үлетин салгыга. Зоя Герасимова, Екатерина Ефремова, Саха телевидениете мен хаңалас. Бүгүнгү сонумун тетенлик салгы бирине Павел Танин ытар этеңге болун көрсө кадирим.